Wapi kelele jamani? We, tanie. Ele. We. Aya. Aya. Wapi kelele ya Kioko? Aya. Aya. Shika, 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 we, we, we. Akamba mwĩ aseo. Tukae chini. We. Akamba. Nĩmwĩvie ngili mũtheke. Eh? 1000 for the laughter. Iko na imo wako tafadhali. Woo! Akamba. Thĩna ona ti kwĩva ĩ ngili. Nĩ masharti ala mũtũnengie. Nĩkũnĩie ũmwe namũkũlya, "Nĩwĩvie?" "Ĩĩ, nĩvie." "Twĩke ata?" Namũtavya, "Nĩwĩvie?" "Ĩĩ." "Kya wĩsĩ kathimu ka syũa nĩ yellow. Ndũke na kakũla ka yellow," ambĩa, "We, ndiĩva ngili na mwĩmbĩe ũndũ ngwĩkĩa." Sakũai kĩndũ kĩmwe, nĩ yellow kana nĩ tee. Namũtavya, "Ai, nĩ sawa, kitoka ũndũ ilye." Lakini Ngai nũũ? Kase kathũkie na kaunda suit. Kanalite. Akamba, jipigieni makofi tafadhali. Woo! 1000. Eh? For the laughter. Ethĩa woka vana partner waku, kũna makovi once. Ethĩa woka na partner waku, kũna makovi once. Ethĩa woka va na ndwĩ na mũndũ na wĩ sure ndumau, kũna makovi twice. Oh, ve ala me mawindoni vaa, tiw'o? Eh? Na ekai nĩmũtavye, waamua kũwinda, winda na content, ti sawa? Nĩsĩ Akamba saa ingĩ twĩthĩaa na content, nũndũ tũtesĩ. Ve mũndũ woka vaa na mwĩĩtu na nde na story. Kwoou amanthĩte o kĩndũ kĩngĩ kĩanene. Mũkamba ena mwĩĩtu, reason ndenda ũmũtavya kĩndũ romantic, atindĩe ũndũ ũmwe, no ka story ka nzaa, no, we. Wae isyo sya nthoni we. Wa mũsyĩ. Are you ready for Look Master? Ladies and gentlemen, right about now, introducing Look Master! DJ twende, Look Master, Look Master. Look Master. Look Master. Look Master. Look Master. Look Master. Look Master, DJ tafadhali bana. Look Master. Look Master DJ. Look Master DJ. Oh. Shambiki nĩtũma ngethi mũmanye kana nye nĩ mũima. Nĩkasĩte vyũ kĩmũna kuma korona yatĩĩa. Ikavũnĩ yasya no Ngai aleluya, Yesũ nataĩwe. Asante. Ekai ũngũna simũ na simũ ifulizĩte, ti sawa? Mũikangũne visa na simũ ifulizĩte, kũu nĩ kũnifurisia shida, tiw'o? Kyaw'ei. Akamba ko twavika katika comedy. Iya, twi fresh. Twi poa. Ĩmwe nakwa ko nĩ poa. Kũu nĩmwĩvie ngili. Yu nĩmwĩvie ngili yu. Iye. In fact, andũ ala ngwenda mani record peke yake nĩ andũ ma simũ sya button. Ketha wĩna simũ ya button na nũĩvie ngili, record. Record, please. Iye. Ndiũchekite wa. Ala. Adosi makwa nĩ mwene, Silver Power mwĩ fresh, mwĩ sawa. We mũdosi wakwa wa Prudential Travels ye. Anambĩie, Wambua waususya, nĩngũpeperusha Marekani. Oyu. Oyu ala angĩ maitheka ena stress sya fare. Ya. Bandio na mitoto bado ko matanidharau. Mokite uza luku, tiw'o? Nakwa ndweke niuze. Shamba Boy nduke. Shamba Boy wakwa ũkĩambumye, Shamba Boy wa mine. Shamba Boy wakwa ĩ. Peka mwana nĩandĩkĩte. Ya. Ya. Asante. Ndũmbumĩsye nye. Ai, kavoka mbuta mwa. Vau bado. Mbumya. Bado. Mbumya. Bado. Mbumya ngili. Ongela 500. Mbumya ngili. Wande yu umya 50. Mbumye. Nĩwĩsĩ, ndeke ngũtavye. Ngwete umya niuze luku ikenda ngujenge. Nĩwĩsĩ nakwata mbili pe moja yako. Ndũnitoe. Toa uthi, by the way, time yako, vani ndothe chandu. Kwa ndũmĩa nayo we. Ĩ, ve paili ũu. Wekia blue na nĩ yellow ĩ. Ati ala Akamba ma Ilovi. Ala masya. Inyakwa isye nũkũkuja. Ete, inya ii. Ĩ, ndimbumya. Kasee kaina ngoo mbũmũ ta Pilato. Mũdosi wakwa ndwete kĩlo ete ambumye ngũa. Mũdosi wakwa pe cash yote. Isi adosi makwa na lau. Ngwashiwe. Wenda tumie na mbesa syana. Ĩno? Ĩno kwa yuma buba tengilile. Na kashamba kamulu. Mwakasethĩa wĩ mbesa ndũtũsumbũa. Oh, ndisyo. Wĩsyo. Wende ũndi ũwetala maũndũ maku mathũku. Aya ndũkawete mwa. Kwani ũseo sifa nini wa mbua nĩ twa kuabudu syĩndũ ta isu. Mbumie. Pe mũndũ nona vu wĩtawa John K. Pe jamaa, ii, na we bado no ũkaushite na ineta mũndũ wa Ngai. Ũti ũvaa wa Elisha. Nũvaa wa Elisha. Na wĩ kũsumbũĩa kyaũ? Ongela kĩla ũkwongela. We, aumye. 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 Umya. Kitomi na ngue. Kiatu kyo chenyewe. Eh? By the way, nesiethĩa Akamba no Nzaluo itembo moku. Akamba ĩ. No, nethĩa na Kasolo vaa nza ĩ. Na wĩsĩ weya mũndũ ailye nesa ile asiata. Asante. Ndiye ya Kasolo ĩ, Kasolo kwa nũkũnĩte luku. Aona ni cheki jana we. Akamba, ndio na Kasolo wana nona Mister John K. Kai ngũtavye. Iye. Mwino no va wa Elisha. Mwino no va wa Elisha. Mwino no va wa Elisha. Aya. Ũva wa Elisha. Ũva wa Elisha ndwĩvithĩte ndwasya ĩ. Nda perform ata ĩvĩtwe. John K nĩ rafiki wakwa sana. Na nĩwĩsĩ saa ingĩ no ngĩaa kwĩtha rafiki wa andũ ma Ngai mũno. Nĩ wa Ngai nye. Nĩwĩsĩ twatembeie siu amwe na John K. Tweethĩa ĩ. Nye nona nĩwĩsĩ wawona mũndũ mũseo ndwasya, "Ah, ũsu nĩ mũseo." Ũsu wavĩta nĩ kyaũ? Nĩ mũseo. Nĩ ya John ĩ. Ĩĩ, no si wavĩta ti mũathime. John ambĩa, na mwaki ũkauma ĩtunĩ na ũkauchoma we. Anainie wathi wĩtwa ĩ. Anainie wathi wa ũkũlya ĩ. Ndũkamwĩkĩe mũtũi, kana ũmwĩkwatye mũnyanyau, no nendo manya atũi maku. Atũi ma John meonania imamonetye kikubwa. Ĩndĩ mũnenge ka story kakwa, no ka Ilovi ndiũko kuambĩĩsya comedy. Wĩsĩ andũ masiasya makona ĩ comedy ko nĩ rahisi. Yes bana. Nookie Ilovi na kashoka o kambe na perform club. Na nĩwĩsĩ kaĩ ve kĩndũ ndeesĩ. Nĩwe nĩ andũ a Makunda. Kaĩ mayendaa ĩtwa alevi. Kava mwĩte mũkundi. Kava mwĩte ngundi, lakini ndũkalikye ũlevi vau. Nye nooka nambĩĩa ĩ, ũthũku wa alevi. Na wĩsĩ mũndũ amilwa nũ enthaa tũkũlũ twake we. Wakunda o kaindo kaku kwatawa no tũkũlũ twaku. Nasya ĩ, ũthũku wa alevi. Oya, tũtavye ũthũku ĩndĩ. Na wĩsĩ joke yatilwa katĩ wa mbua, ĩwe nũko shago. Joke yakiitwa katikati wa mbua e ushago as we talk. But no ngwenda amini bado ketha nĩ mwoka show ya comedy. Kwe kũnĩai moko. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nĩnona Akamba ta mate a supportive. Ĩĩ. Ĩĩ. Niye kwa mchukua hivyo. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ nĩnew'a Akamba ti a supportive, Akamba ti a supportive. Nooka navika vandũ ĩ. Andũ mooka mambĩa ĩ, Wambua. Nĩnamanyie na supportive ĩla manokie kwa mambĩa, Wambua, twenda ũka show isu tũ support. Twenda ũkũ support. Wĩw'e nesa. Twenda ũkũ support. In fact, nenge ticket ilĩ mbili chamana. Wĩa wakwa ĩ. Nĩwĩsĩ no, saa ingĩ no nendaa nĩpa. Nĩwĩsĩ twa performie comedy kũũ yolu na Kiswahili. Twolwa ĩ. No tũ perform na kyaũ? Na Kĩkamba. Na Kĩkamba tio laisi. Kĩla mũndũ tio wendaa ew'e nesa na Kĩkamba kĩndũ kya mũsyĩ. Yĩ. Nasya, kĩtumi nĩwĩsĩ ndandaa ĩkũu nĩ kyaũ? Family. Nusu yenyu vaa ti family yakwa. Na ndiũkĩte mana. Ndyanifanyia ile kitu. Lakini ekai nĩmũtavye kĩtumi ĩ. Kĩtumi saa ingĩ wĩthĩ nethi nakĩaa kwĩka comedy na Kĩkamba nũndũ ĩ. Nĩwĩsĩ mavikaa ngeitinĩ. Ndesĩ kana ve ticket ĩkũwa. Ndesĩ kana vai online. Ndesĩ kana aĩve cash, ĩwa ndwete cash tũive ticket. Ai. Mbona ĩtwile nĩ ũndũ ĩ? Ii, we. We Nzyoka, ndũtavyo. Wambua naĩ mwendwa uwe. Nginya vandũ vangĩ, no, mwendwa u nĩ shangazi. Eh? Kweli nesiethĩa ve andũ mesĩ Kĩkamba nesa ũkesa ethĩa wamũnany'a Kĩswaili wamũmina. Wĩsĩ vaa nini ona bado mũwezete bado. Kĩla ndenda ĩka nĩ concentrate. Na concentrate mũyathela yu. Eh? Eh? Takwa. Eh, nĩnamũmina. Ve andũ manambĩaa, ve kĩndũ, ve andũ manambĩaa kĩndũ kĩmwe. Nene ndiatavi, nĩnaesĩ nye, nĩwĩsĩ. Saa ingĩ mũndũ no ũseo kwĩyĩtĩkĩla. Nĩwĩsĩ, nyie nĩnĩsĩ nesa, mbesa, bado, bado twĩ chini. Nĩnĩsĩ nesa, luku, luku tũvya hata my ladies. Eh? Wĩsĩ ũseo wa Mũkamba nĩ etha epata naku, ona etha nĩ kyaũ, nũkũtavasya. Eh? One, wĩsĩ ve ala andũ wĩsĩ ĩtawa ata kwa Kĩsũngũ ĩ ya mũndũũme ndaĩle ĩonge good night. Ĩtawa ata ĩ ya, ve ino ai, weya mũndũũme ũngĩ good night. Nũtũlĩka kũũ. Ai, eh? Nũthũku. Akamba mayĩsĩ kyu. Akamba ĩ, kĩokoka. Kangonia Akamba. Wĩsĩ ala angĩ no woka, kyaũ ũka, ũkangonia. Mũndũ wa kawaida ethĩa na mũndũũme ũngĩ nĩ kyaũ? Nĩ ava. Ti sawa? Mũkamba akũmanyĩaa vaasa. Ũngama vau. Wĩna vinya. Mũkamba ũmanyĩaa vaasa. Amba ũkwona u. We! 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 Nue! No ndiazima. We. No comedy. Kũmantha mũtu kũi mchezo. We, kasee kĩsaa ũtũlĩkĩla kũva. Aitanĩthya andũ. Nona brother akwa vaa wĩtawa Barnabas. Brother akwa vaa wĩtawa Barnabas. No nende aũngame. No nende ew'e. No nĩmũthekye. Ase ũsu ndandiĩte ya myaka 10. Eh? Kĩng'ema yavatiwe. Nĩnaminie vyũ. Mavatiwe mewa, ve ũla special tu, yeah. Brother wakwa, kĩla ve mũndũ wonete ndithĩna nĩ bros ũya. Eh? Okay, oka, oka. Moke onthe. Aya. Moke onthe, moke onthe. Wĩsĩ thĩna nĩ kyaũ? Ve ala me na yellow, angĩ mate na yellow. Ii, ko mũkĩte alusinĩ? Ii, ii, ti noma. Eh? Eh? Ve angĩ bado, ve angĩ bado, ve angĩ bado, ve angĩ bado, ve angĩ bado. Inyomwe, inyomwe. Tũwetete inyomwe vaa. Inyomwe. Ithe bado ti ũmwe. Manyu ti ũmwene. Mwene vau mũmbona. Nĩwe nĩa. Nengei serviette. Mũyeania, mũyeania, ko ve kĩndũ kĩngũetanye. Mũikule hewa na mũyisya. Aimetele nĩ masifu. Vai kĩndũ ngũetanye. Vai kĩndũ ngũsema va. Ndisotaja kitu. Sinoitaje kitu bado, family gathering ũkesa ĩthĩa ĩ. Ũkesa ĩthĩa mambetele. Ndĩsĩ andũ twilĩla, tũkeilĩla corona nĩkĩ? Nĩwĩsĩ, no nenda ũmanya ĩ. Nĩwĩsĩ, ketha ndwaĩ na mbesa kũte corona, ĩkasya nĩ kũthũku. Ai, corona ĩyanangĩte wĩa. Naku ũtesaa mask. Ĩĩ. Yanangĩte kana ĩkĩtĩte ũsaũvya? Ĩĩ. Nditengenezete vizuri. Yamwĩa mũndũ akunda twĩndũ twake o maũndũ. Eh? Kaseno ĩndĩ kakita. Kau nĩkaifanya kau we. Kau nĩkaifanya. No ĩndĩ weetya vaa na ũyika shauti. Saa ingĩ bado twĩke ilĩlo kĩ. Ketha ũneenaa naĩ, we ũneenaa naĩ we. Ĩndĩ andũ manyusaa mevangĩte aĩ, nĩnĩsĩ vala mwĩthaa mũilye, mwĩthaa mwaĩtye. Nĩenda ũnyw'a nĩ mũuma. Young man bado, ona wekĩa suti nĩtwĩsĩ. No shamba boy, tiw'o? Socks ndwĩkĩa. Nĩ kenda wĩkale takwa, tiw'o? Andũ mau nĩ kopi na chache. Nĩ kopi ya wano Mũtũa. Gavana, lakini kidogo, you know, nĩnamtokie nũndũ ndũtonya ũtokwa ano nĩ kopi. Kayumĩie matumĩ ata? Nũndũ kako nĩ katani ka sofa set, mwakasisya nesa. Eh? Nĩwĩsĩ ona tũkakuna budget nesa ila for real. Eh? Syavika 900 no Ngai. Nũndũ kĩatũ naĩ nake twakyosia na kĩgomba. Ũu no wendaa kĩkomba. Aya, nene. Ndiendaa wĩsĩ nĩ o comedian no kũshuti kũu. Eh, niendaa kũshuti kũu kidogo. Iwekie ũu wekala pastor, my friend. Eh? Ũthũku. Ai, vayathuka. Vethũka nĩ kyaũ nengĩ? Yu ndweke ngũelesye wakima lũkũ teno wĩka ata? Eka nĩ mũeducate, tyo w'o? Tyo ũseo kũeducate ndia. Ndũkambũme ngũthi. Na ndinamũuma. Wĩsĩ kĩndũ kĩmwe kĩtumi Akamba tũpenyaa nĩ kyaũ? Nĩtwĩsĩ kũumana, lakini ndĩumwa direct. Nĩwĩsĩ ndwamanya nĩkĩ Akamba, ndwĩw'aa Mũkamba umanie na Kĩkamba uma president. Nũndũ na janja. Wĩsĩ angĩ mokaa makasya ĩ, president ni mjinga. Nikitaka nipelekwe koti. Akamba mayenda kũuma makũumaa o nesa. Moka, siva mic, nenge metha, matũmĩa mic 10. Ete ĩno yaku. Mwĩ ananchi, nĩ campaigner, nĩ chief campaigner. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Pe haja ya nũke nambĩĩsye ũneenea mũndũ naĩ vaa. Pe haja. Pe haja ya nũke nasye nye Mheshimiwa Ken Bizo nĩ ndia. Na ithyĩ ithyonthe nĩtwĩsĩ nĩw'o. Pe haja ya nũke nasye Mheshimiwa Sudi we ndwaasoma we. Eh? Onaku we mbene. Ũthũku wa wanasiasa nĩ, mwanasiasa waveta kamera, ndanena. Anasiasa waiya kamera ũu kwisha. Tunaleta tangi tano hapa. Mwaveta. Hiyo ilikuwa ile. Ũtavya nene Kĩsũngũ. Eh? Waisye Kĩsũngũ kyekie ata? Nye Kĩsũngũ nĩsĩ kyanemie nye. Eka ũtavye kĩndũ kĩmwe kya Kĩsũngũ. Wĩsĩ, mwona, twona ata twemawa ĩ Kĩsũngũ, twĩemawa ĩ Kĩsũngũ. The moment Kĩsũngũ wasya no, au nĩkyo kyaemea. Wĩsĩ wasya yes, nĩmwamina, ndwĩ explain kĩndũ. Kwoou ũjanja wa Kĩsũngũ wakũlw'a ĩkũlyo, asya no. Asya kyaũ? Yes. Wasya no, wĩkũlw'a why? Vau nĩvo ũlikĩla. Nĩwĩsĩ kana ũtavye kĩndũ kya mbee. No kailo wĩve vandũ naendie interview. Na ndiĩ mũkenga, ndi Kĩsũngũ bado yaĩ shida. Ve vandũ naendie interview ĩ kũmantha wĩa. Ndiaĩ kũmantha wĩa nye. Newa ĩĩ, nengĩ ndwĩkale vu. Na nũndũ ve jamaa tweesene ambĩa ĩ, ii nĩsyo ila mwĩtaw'a. Kwoou wakũlw'a ĩ, we wĩenda ũtw'ĩka o vau? Eka ngũtw'ĩkĩthye, eka ngũjenge vaa ngũnenge character. Sawa. Nĩenda ũtw'ĩke mũdosi. Aya. Sawa. Kwoou nokie newa ĩ. Newa, wathi vaa ĩ, ve kĩndũ ũkũlw'a. Wĩkũlw'a ĩ, are you able to work under minimum CV ko ĩ mũsiandĩkĩte? Ye. Wasya CV vaa no Ngai vaa. Mwandĩkĩte 10 lakini wĩsĩ wandĩkaa CV mbaũ. Wandĩkaa CV mbaũ. Wamina ya mbaũ yĩkĩa chemist. Yani nĩvathũka, ii nĩ M-Pesa. Athi andũ ma M-Pesa, pole bro wakwa mwa. Awe. Iwa ananga vana no float ninye bado. Na ũnena naĩ bado ũkesa ĩthĩa bado vakwathũka ĩ. Ndina option. Pastor. Wĩ fresh? Wathi interview. Nathi interview. Newa ĩ, you are able to work under? Minimum supervision. Minimum supervision. Wasya ata? Nye nasya ĩ ndweke kĩu ndikwete ũtavw'a nĩ mũndũ nza. Ila ngũikwasya. Are you able to work under minimum supervision? Ndiasya? Yes. Yes. Kwoou ũkitĩte ũkũna kariaso. Yu nĩ kariaso, vaa nĩ kramĩte. Twavika ĩ, twavika newa ĩ, ũjamaa ũsu ambĩa ĩ. Na wakũlw'a, wakũlw'a, do you like teamwork or are you, ĩkũlaw'a ata? Are you the teamwork? Kĩndũ kyu we Kĩsũngũ kyambũlile no myaka mingĩ ndiandĩka nini. Teamwork, are you able to work kwa teamwork? Wasya ata? Nasya absolutely yes. Yes. Bado no kariaso. Bado twĩ riaso. Newa ĩ. So tell us what you will do better, which is not done here. Newa nasye, because I am able to work under minimum supervision, right away, I will make it better. Where do you see this company in the next 5 years? Nasyaĩ. Ne, ti rehearsal. Newa ũndũ ngwasya. Newa. Asyai, wavika vu asyai. Because of my experience in other companies. Vau no ake companies. Ino ana Kĩkamba mwa. Na nĩvo vau ĩ. Companies. Wĩsĩ vau nĩneka form 4, wĩsĩ weka form 4 ndwĩthaa wĩsĩ wĩenda kyaũ. Weka form 4 kwanza andũ, we kĩndũ nakengiwe bro wakwa, aĩ nĩneka form 4, wĩna talent ya ũtangasa, wenda NTV we. Nathi kyo. Tio nake va, naweta kau ndeĩw'a nthoni. Newaĩ, nasya, na twĩkũlyo yĩ vamwe. 5 years. 5 years, nasya, because of my experience in other companies, I will bring this experience here and we will make it better. Better. Nalika. The next day. Next day, ndiathi interview. Kaseke ready. Nĩ tayari. Nĩkakĩramĩte. Nĩkĩramĩte, vu nĩ yes, absolutely, absolutely yes. I am able to work under minimum supervision. Yes. I see these companies because of my experience. Kwa ũkwakya wamũkie wekũlya tũkũlyo. Why do you need this job? Ũkorias. Yeah. Because the job means a lot to me. Yes. Ati, how will you work here? Yes, I can work under minimal supervision. Where do you see this company in the next 5 years? Because of my experience in other companies, I see it going further and better. Aya. Kase nĩ matatũnĩ, tiw'o? Nĩ matatũnĩ, ndwenda ũneena na mũndũ. Wĩsĩ wati no kramĩte iwolwa. Lwa. Ndona ona sukulu ũkramĩte, mũndũ ati no kwe ngulwa. Ndwailoti no mũndũ. Vau nĩwalika matatũnĩ wĩna fare, ũkwete una kw'oko, ndwenda ũneena. Nĩnalika matatũnĩ nĩva, na nĩwĩsĩ ona conductor ndailo kũkita. Nĩwe nela ya ũkita ũkaumya mbesa. Ve ĩvinda neekie ũu mũndũ anenga mbesa ndyaumĩie vu. Na nye ndi matatũnĩ. Mũikekata? Mũikangiite, yeah. Ũu mũtothaũkĩte ata? Nini? Minimum supervision. Absolutely, yes. Absolutely, yes. Absolutely, yes. Kwa hiyo Kĩsũngũ vau. Because of my experience in other companies, ona oka. I see it going further and further. Ona metho ndiavingwa. Ona oka alika wĩw'a tu supervision. Oka alika vu, ayasya, dawa ya mende, mende, I'm going to work at the minimum. Supervision. Yeah. Yes. Absolutely. Absolutely, very correct. Nalika. Ti ũsu. Nalika, ini nyosu vau. Wĩ ngalĩnĩ. Ti nyosu ndialika ofisinĩ. Bado. Wĩ koridonĩ, wethĩa andũ mailyĩ o vau. Wethĩa andũ mailyĩ vau, nĩwĩsĩ interview yendaa na andũ aingĩ. Joke nĩ yakwa. Eka ngũtetheesye kavike. Eka kavike. Nalikai. Ndiavika, ti nyosu wambia nĩthie andũ koridonĩ. Ve andũ mailyĩ vau waiting. Membĩta where? Membĩa, where are you going? Absolutely, yes. Ndienda mchezo. Nalika ti nyosu. Wethĩa mailyĩ o vau. Nethĩa mailyĩ nthĩ. Mena mafaili. Mena mafiles. Vau ndikũnĩte kasuti kakwa kala kethaa kavikĩte kũũ. Mena mafiles vau. Wambua asiw'a nĩ mũndũ wa mbee. Ewa ĩ, can you kindly lock the door? Kaseke kĩramĩte kĩla kĩndũ. Namũsisya ũu, kĩndũ kya mbee nĩnoolwa. Namba ũmwĩa, yes, under minimum supervision. Nyambĩa ĩ, angũlya ĩ. Wona theka. Nona theka namanya ndani. Wasya wĩ jobu, wĩ jobu. Wethĩa nĩnĩte ngwenda osa simũ nĩme, bro, nĩtwaomoka. Newa ĩ, nĩ sawa sawa ĩ. Twĩnenge ti Kĩsũngũ va. Oh. Yeah, please, ndasyokea. Please lock the door. Door. Bado ũkũnĩte smile ĩla ya kĩshua. Nĩwĩsĩ, ũjanja ũvĩta interview. Kuna smile. Twĩka happy, mana. Absolutely. Yes. Wambua ndalika, ndewa, ndasya under minimum supervision. Mangũlya. Are you sure you are okay? Ka script kaku. Ka script, ka script, wasya ata? Okĩte, wasya ata? Na mwishowe nakakwata nesa. Wasya ata? Namwĩa, Because of my experience in other companies, I see this going further and further. Wethĩa ĩmwe mathekete. Nasya, asante Yesu. Asante. Naku ũtemete kala ka smile. Mwa nĩ ka smile katheivu. Newata. Manzisya ĩngĩ. Masya, maybe talk to him. Maybe he has a problem. Nasya, absolutely. Yes. Ĩĩ. Wona vau mathekete. Ko matatanĩte vau, nona meta mũndũ ĩ. Can you kindly call the secretary, eh? Asaidie huyu. Atolewe nje. Atolewe nje. Wasya ata bado ka script, ka script, ka script. Ka script vau nasyokea nesa nona kana mea. Thank you so much for giving me this opportunity. I didn't see it coming. Newa, no problem. We will call you. Don't call, call us. Chonetele mangu ni. 5 years down the line. 5 years down the line, Wambua ba nginya na muo kuna comedy. Bethe andũ aingĩ makũnaa comedy nĩ shida. Kase kai. Ah, kau no kaku. Ketha ve shida, ketha ve shida. Ĩsya ala twĩ mbesa no anini Kenya. Ithe comedians ala twĩ mbesa no anini. Ala mũte mbesa mwingĩvĩte. Eh? Kyo kĩtumi wĩkĩte, chapĩte kaduve bado. Kaduve bado, we fresh. I like it so much. But are you enjoying the show? Ndiane na Kĩsũngũ. Kana? Enjoy kana nĩ? Na ndĩsĩ Kĩsũngũ ĩ. Thĩna ũkĩa va? Nwene va? Wanena Kĩsũngũ vaa mũtwe kyũkĩte nesa, kĩla kya manyũ, kĩla kya, it's fine. Kĩsũngũ kwani ko, Kĩsũngũ kwa, ĩĩ, mũitavye jamaa ũĩ. Ĩĩ, na mũinenga serviette, by the way. No nala. Nĩnalĩte, kwanza nalika Kĩsũngũnĩ tivo ngwĩta thutia. Wĩsĩ Kĩsũngũ ĩ, no waĩso realize Kĩsũngũ kĩ vaa nĩ kya America. Kĩsũngũ kĩ vaa already, kĩtanesa ũka vaa, kĩĩ nĩ kya America. Po vala kĩvikĩlaa vaa kĩkesĩla ĩ. Kwa katika duoni na mwĩko ve kyaũ. Nũndũ vaa kyu kĩ vaa ũnenete, "Hello, how are you guys?" Vaa nĩ Kĩjaluo vaa. Vaa kĩuma kĩ Kĩsũngũ, kĩ fresh. Kasĩla kaa. Kasĩla kaa, I think twĩke research tũmanye thĩna wĩ va. Vaa katĩ. Vaa. Vau vetawa ata? Siwe pancreas, tu. Nĩ sawa, niwe waweta kau. But mandakitali timo mesĩ kau. Kana mapasta. No waĩsa ona pastor yuko sisi weka kuya, "Your duodenum. Let's pray for his duodenum." This pastor aku sisi nĩ wona thĩna aku. No, nende, I think pastor na daktari ni the same people. Na mapasta ma asũngũ nĩmendete mũno. Nĩwonaa ũndũ metaa crowd yoo masyĩtwa maseo. Akuwa preach ukiwa, "Come on, baby, it's going to be all right, baby. Honey, don't worry, honey. Sweetheart, it's going to be fine." Akwata basi. Lazima yĩsa ũkakũ ai asyo, asya sweetheart, ai ve mũndũ wa waliũla isu. Vano waile ũkimanga ndũndũ ĩkĩe isu nĩ aliũle. No indavya twĩ preach ya ũ. Love, baby. All right, the Bible says, Biblia yasya atĩĩ, "When I was blessed, but one time I got poor and I became blessed." Ĩla naĩ mũathime, na sua ũmwe athĩna, nakwa nooka naikwata i mbesa. But the blessing, they came through the path, they went through that path. Hallelujah. Pastor, ndũkenge. Let me tell you something about my sweetheart. Ekai nĩmũtavye kĩndũ kĩmwe ũndũ wa mwendwa wakwa. Every time I come to the house, kĩla ĩvinda nalika nyũmba, he called me honey. Ambĩtaa honey. Ask your neighbor, "Does your wife call you honey?" Mũkau waku nũkwĩtaa honey nũndũ wakwa nũmbĩtaa honey kĩla ĩvinda. Please don't prolong my preaching. Ndũkasavye ũtavany'a wakwa. Because I am trying to paraphrase whatever I am saying so that you can sing into the ribs. Nũndũ nĩendee na ũsaũvya na kũendee na kwananga. I might not be a Kamba, but that is not correct. No nĩthe ndi Mũkamba, lakini kĩu waneena nĩ kyaw'o. Weta kala ngũweta. Say it as I said it. You are stealing my preaching with your sarcasm. Ataĩwe Yesũ. Na ndyaĩsoma naĩ. No nenda ũmanya nĩkĩ translator wĩthaa e active kũte pastor. Translator no waĩle ũsemba kũkona kyumwa ta kyake. Kwa preach pau nĩ translator. Church, I want to talk about the blessing. Nenda ũneena ũthũ kũathimwa. I want to talk about the blessing. Nenda ũneena kuhusu kũathimwa we. When you are blessed, ĩla waathimwa we. And it's not ĩla waathimwa na we no ũngĩ ti mwathime. What are you saying? Nĩweew'a we. When I am blessed and you're not nĩ mwathime na ndĩ mwathime we. One at a time. You see, let me tell you something about Petero in the Bible. Ekai nĩmũtavye kĩndũ kĩmwe kuhusu Petero in the Bible. Nĩmũlilikana Petero ũla wa Bibilia? Ve kĩndũ Petero wa Bibilia weekie kĩmwe. Akũlw'a, nũũ twamũtema masikio, tũmũkũne, asya, tũikamũkũne. Ataĩwe Yesũ. Hallelujah. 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 Sometimes we suffer because we don't know what is inside our souls. Mavinda angĩ tũthĩnaa nũndũ tũyĩsĩ kĩla kĩ ngoonĩ yitũ. Do you know, let me tell you something about Cain. Let me tell you something about Cain and Abel. When Cain and Abel, they came into the wilderness, they saw what the Lord was saying. Tavya kitambaa. Oh, pole, Pastor. Na nĩwĩsĩ ve vandũ, ona ndweka nĩ a translator, pe preach, pe andũ angĩ methaa mailyĩ vaa nthĩ. We nĩ ala manengaa pastor kitambaa. Wĩsĩ maila ũsongo ũndũ pastor wasonga. Asongo, maisongo. Kwoou nĩenda preach, nye nĩ muumini, vaa washikwa nĩ preaching. Kwoou nĩendete naku kũsonga na yu. Twende. Nĩ preachie. Ndo waona mũndũ ai preach, no wĩie nthĩ aiguzwa nesa. Aiguzwa ĩĩ, ũũ nĩnaguzwa. Twende. Kino twĩke mchungaji we. Hallelujah. Today I feel so good to be in this dais. Yes, Pastor. You see, last time I was here, I wanted to talk about people who are going to be blessed because of others. Kuna mtu anasikia kuna testimony about what the Lord has done tonight. Kuna mtu anasikia uko na testimony because some of you come here with a lot of problems, and when we solve those problems, it becomes something good. Can you tell the Lord you have done it? Tell the Lord you have done it. He has done it for this one. Hallelujah. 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 Ayu ve ala mapasta matanengaa andũ chance ya ũsoma Bibilia. Ta nsomee Samueli. Menenganaa chance, ũngama. Pastor nĩwanengana direction na ndenda Bible ĩsomwa. Can you rise up? Rise up. Samueli mũstari wa mbee nginya wa katatũ wĩasya ata? Pastor wĩ. Wĩasya ata? Pastor twĩsoma. Mũstari wa katatũ wĩasya ata? Twĩsoma John. Nasya Samuel. Twĩsoma John 16, ona Pastor long na isyo. John. John 3:16, Bible yasya ata? Na nũndũ Mwĩaĩ nĩwamwendete. Na nũndũ. Na nũndũ Mwĩaĩ nĩwendete. Mwĩaĩ. Soma John 3:16. Na nũndũ Bible yasya ata? Yasya ata? Yasya ata Bible? Yasya ata Bible? Mwĩai. Na ũndũ Mwĩai. Nĩ mwenyu. Aye. Nĩ thaku. Aye. Nĩ sũsũ waku. Aye. No. Nĩ mwenyu. Nĩ mwenyu. Aye, no. Nĩ mwenyu. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Na wĩsĩ ve ala ĩ, kwanza ve ala mapastor maũkaa ĩ, ũkethĩa, no, syĩndũ ila ũkwenda ĩkĩwe, syĩndũ ila ũkwĩkĩa translator, ndenda yĩkĩwa. Aya. Let me tell you a story about Cain and Abel. Ekai nĩmũtavye story ĩmwe kuhusu Kaini na Abeli. Cain was bitter to his brother Abel. Kaini aĩ mũthũku kwa mwana-a-inyia Abeli. He went and strangled his brother. He strangled his brother. Aendie amwĩta. Soma Biblia, soma Biblia, soma Biblia. Soma Biblia, soma Biblia. Soma Biblia. Aendie Wĩ Kaini, nũkwĩw'a? Wĩ Kaini. Aendie amwĩta. Soma Biblia kase. Soma Biblia. Aendie amwĩta. Soma Biblia. Kau nĩwĩsĩ wambita kaw'o. Ve vandũ bado twiaa neno kando. Make some noise for Luke Master. Luke Master, Luke Master.